na taon na biyaya. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag. Uya andam kami kagurangnan, mapaduman sa malaen-laen naruna. Hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo andanay nagiya, malakop anlaad kan simong misyon. Gatos na taon na biyaya. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa sabong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag. Uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot ni sa lambang tawo. Gatos na taon na biyaya. Salamat, salamat kagurangnan. Gatos na taon na biyaya. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag. Uya andam kami kagurangnan. Uya kami danay andam kagurangnan. Diyos maray na aga mga tugang, tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag, si Francis Madaral Encinas, 29 anyos, nag-aerok sa Del Rosario, Milaor, Camarines Sur, aki ininas Calixto Celso Encinas, asin Teresita Boral Madaral. Buot mag-agum kay Kayla Princess Jean B. Pato, 27 anyos, nag-aerok sa Kadlan, Pili, Camarines Sur, aki inina Nestor Toscano Pato, asin Jeneline Biando Bustinera. Ikaduwang tawag, kina Ronnie Padua Luz, 34 anyos, nag-aerok sa San Marcos, Camaligan, Camarines Sur,
Aki ni na Hernani Katina Luz asin Rose Alarcon Padua. Buot mag-agom ki Jessica Nina Quiñones Amparado, 30 anyos, nag-aerok sa Jacob Extension Liboto, Naga City. Aki ni na Herman Angeles Amparado Jr. asin Judith Dauran Quiñones. Ikatulong tawag, ki Johnson Ongo, 31 anyos, nag-aerok sa Parkview Village, San Felipe, Naga City. Aki ni na Lian Sengo asin Jenny Orqueta. Buot mag-agum ki Madison Denise P. Botor, 22 anyos, nag-aerok sa Santa Cruz, Naga City, Camarines Sur. Aki ni na Monico B. Botor Jr. asin Lani M. Peñas. Kung sisay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibi nindanin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kang parokya. Salamat po. Ipinapakiulay po bago magpuon ang misa na ilaag sa silent mode o i-off ang mga cellphones, tanganin ang mga ini day makadistorbo durante kan selebrasyon. Ang peligro kan COVID-19 infection yaon pananggad sa to. Kung kaya padagos kami nagpapagirumdom na sa tuyang sunodon ang mga health protocols na hinahagad para sa satong kaligtasan. Enot, sa gabos na oras, day tabi paghaleon ng face mask, mantang nasa laog kan simbahan. Mas maray kung igwapa nin face shield. Ikaduwa, 2 o 2 tao sa naan matukaw sa kada tukawan, tanganin na ma-observe ang physical distancing. Magtukaw tabi sa itinalaan na espasyo. Ikatulo, sa mga mayo nin isalvar QR ID, daitabi malingaw na magkuaasin mag-fill up kan slip for contact tracing na pwedeng iwalat sa likod kan tukawan o ilaag sa lagana na inandam bago magluwas sa simbahan pakatapos kan misa. Ang buhay sagrado, kaya ang pangataman kan salud sa rong kristyanong obligasyon. Sa to na pong ilaag ang satong mga sadiri sa presensya nin mahal na Diyos sa pag-andam sa pagpuon kan misa. Liwat po, Diyos maray na agas sa indo mga tugang. Yaon na po kita ngunyan sa ika-16 na Domingo sa ordinaryong panahon, na may temang, siring sa pastor na inaataman ang sa iyang mga karnero. Ang liturhiya ngunyan na Domingo nagpapahayag sa tuya, na ang kagurang na nagmamaawot na kitagabos madara sa paghimate kan sa iyang pagkamuot. Siya danay na nagaataman sa satuya. Siya ang pastor na nagtatao ning katuninongan asin kaginhawaan sa satuya. Ang misa po niya tungon pamamayuhan ni Reverendo Padre Godofreda Rueda Jr. Matindog po ang gabos sa pagpuan kang Santa Misa. Magsamba asin ang sa Diyos.
Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Kristo ang kaguranantan, pakamot ng Diyos, asin na mag-isumaro ka na Espiritu Santo, mapa sa indugubos. Asin sa imong Espiritu. Matugang ako antaan sa tama kasalan, tanganing mga kaning itang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Durangan po kita, makusog, nag-uumbisal ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indaw mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, taramon, sa giba, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranantang Diyos. Mahirak manod sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pangabatawadan sa tama kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamunawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katoninungan, sa mga taong marayan buo. Inuumami ka, rinurgami ka, nasa mami ka, pinapamuraway mika, napasalamatan mika, uli ka na kulamon, kamurawayan, kagurangan na Diyos sa langit mo, Diyos ang makakamon, kagurangan na kinbutong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero na Diyos, Agikama. Ika na nagpapara ka mga kasalan kan kinaman, kahirati kami. Ika na nagpapara ka mga kasalan kan kinaman, ako ang sa mong pakimaya. Ika na nagtutukaw sa to karma, kahirati kami. Dahil kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan ulo kalangka. Es Cristo kayo, at Espiritu Santo, sa kamulawayan kan Diyos Ma,
mibi kita, idukoan payo. Kagurangnan, kaugayan sa imo mga nasasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda, an mga balaw kan sa imong grasya, tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamuot, danay na magpadagos na sa pagbantay, na pagutob kan sa imong mga pagbuot. Hulikas Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Pinapahayag ni Jeremias na ang banwaan ng Israel, nakamati nin makuring pagsakit, ninhuli tamayo sindang mga marahay na lideres. Ang mga hade nin Huda nagkulang sa pag-ataman asin pagmangno kan sa indang mga tawo. Alagad si Propeta Jeremias, naglalaom sa tunay na hade na madatong. Ini nautob kay Jesucristo, ang tunay na pastor na ipinadara ng Diyos. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Herak man sa mga pastor na nagpapabaya na ang sakong mga karnero mawara asin mawarak. Ulay nin kagurangnan. Ini ang sabi nin kagurangnan, Diyos nin Israel, sa mga pastor na nagaataman kan sakong banwaan. Pinabayaan nindong mawarak ang sakong mga kamero, asin tinugutan na makarayo, dainindo sinda inataman. Papadusahan ko kamo huli kan sa indong kapabayaan. Alagad ang natada kan sakong mga kamero sa kuntitipunon, hali sa gabos na banwaan na pinagkawararakan. Asin sa inda sa kuyang ibabalik sa dati nindang sabsaban. Sinda mag-uugbon asin magdadakol. Mabugtak ako nin mga pastor na mag-aataman sa inda, asin pagpapasabsab sa inda. Daina sinda matatakot, daina sinda mahahandal. Daina sa inda nin mawawara, ulay nin kagurangnan. An mga aldaw madatong na ako mabugtak nin banal na sanga para ki David. Sarong tunay asin madonong na hade na nagigibo nin katanosan. Sa mga aldaw na iyan, si Huda makakaligtas, asin si Israel mag-eerok na pano nin pagsarig. Iyo ini ang ngaran na inapod sa iya, kagurangnan sa moyang katanosan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anumang magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sako. Labas sa sinberde ang mga sabsaban, kapahingaloan itinatao niya sako duman. Dinara niya ako harani sa tubig na malinaw, duman niya pinapakusog ang sakong espiritu. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na makukulang sako. Dinara niya ako sa matanos na dalan, siya maimbod sa iyang ngaran. Ako man maglakaw sa tahaw nin kadikluman, mayong maraot na sakong makakatakotan. Huli yaon kaduman, yaon ang sa imong badas asin sugkod, ang mga ini iyo ang sakong kusog. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sako. Sa imong inandam bangkete para sa sako, sa atubang ni sakong mga kalaban. Lana inilahid mo sa sakuyang payo, ang sakuyang kopa nagsusupay.
An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuma na magkukulang sako. Karahayan asin pagkaherak masunod sako, sa gabos na aldaw ni sakuyang buhay. Sa harong nin kagurangnan ako mag-ierok, sa panahon na daing kasagkoran. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuma na magkukulang sako. Sa ikaduwang babasahon, ipinapaabot ni San Pablo na ang mga Hudyo asin mga pagano, kinakaipuhan na magkasararo kay Kristo. Si Kristo ang nagrumpag kan pader na minabanga sa sainda. Ninanyogon po niya itong ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Alagad ngunyan kamo ki Kristo Jesus, kamo nakaidto harayo sa mo, nakarani huli kan dugo ni Kristo. Siya ang satuyang katuninongan. Duwang banwaan sa iyang pinagsaro, ginabaan paril sa pagultanan. Sa iyang hawak, rinunod ang pag-iriwal, nagikan sa mga pagbuot kan tugon. Tangani sa iya makahaman, ninsaro sa nang bagong tawo. Hali sa satong duwa, asin kita magkaigwa nin katoninongan. Kitang duwa pinagsaro sa sarong hawak, asin nakipag-ulian sa Diyos. Huli kan sa iyang krus, ginadan ang pag-iriwal. Ngapit siya madigdi sa pagdara, kan marahay na bareta nin katoninongan. Katoninongan para sa mga yaon sa harayo, asin katoninongan para sa mga uya sa harani. Huli sa iya, an ama sa tuyang madudulok, daranin sa rosanang espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan maray na bareta. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal ni Ebanghelyo susong ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga apostoles nagbalik kay Jesus, asin inusip, ang gabos sindang ginibo, asin gabos sindang itinokdo. Sinabihan niya sinda, madya kamo sa lugar na daing tao, magpahingalo nguna kamo. Uli sa kadakol-dakol ng mga tao na pabalik-balik, ang mga apostoles dainanin panahon sa pagkakan. Naglunad sa kayan, asin nagpasiring sa lugar na siblag, asin matuninong. Nahiling kan mga taon sa indang paghali,
sinaukodan kun sain maduman. Kaya halis sa gabos sa banwa, nagdaralagan sinag-irinutan sindang makaabot duman. Pakahawas ni Jesus sa kayan, nahiling ang kadakol ng mga tao, sinaherak sa inda. Tinukdoan sinda nindakul na bagay na dapat nindang maaraman. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aga sa indo mga tugang. Maray na agaman po, Father. Sigun po sa pagtubod niya itong mga Kristiyano, igwaning tulong lugar na kita papadumanan kung kita nasa ikaduwang buhay na. Langit, ang premyo para sa mga tao naghinguha na maging marhay at sinday nagpabaya sa indang katungdan bilang Kristiyano. Purgatorio naman, ang katampad, kan mga taong igwanin pagkukulang pa na dapat pagbayadan, ninuli sa indang kaluyahan, asin kadakol na kasalan na naginibo, kan sinda nabubuhay pa, mas kinangani na sa indang puso paman giraray ang pagkamuot sa Diyos. Asin infierno naman ang nagahalat sa mga taong nagpabaya sa indang buhay, asin pinili na mabuhay sa kasalan, asin hayagan na sinayuman ng Diyos sa indang pagkabuhay. Sinasabi na sa ikalawang buhay daa, kadakol na sorpresang nagahalat. In the afterlife, they are full of surprises. Igwanin istorya na minsan nahiling nin sarong kalag ang sayang sadiri sa purgatorio. Sobrang pagkabigla niya, kan mahiling niya, ang sayang kura paroko, na yaon man duman. Inapod niya ang atensyon kay ni, asinharos pakuraw na sinabing, "Hello, Father, digdi ka man pala napaduman? Huna ko po, yaon ka duman sa itaas. Kung sa bagay, kadakol ka pang pagkukulang sa muya, asindai minamatean ang pagmakulog mo bilang marhay na pastor. Gurano ka na kahaloy digdi, Padre." Shh! Halo, di ka masyadong magribok. Luwayan mo ang volume kan sa imong boses, ang pahinging na sabi kan padi. Baka magimata ang mga obispo na nagtuturog sa ibaba. Istorya lang po ini, asinday panungod sa tuyang mga obispo. Mga tugang, totoo mananggad, na ni kaduang buhay, pano nin sorpresa. It is full of surprises. Maayo nin makakapagsabi kung sisay anyaon sa itaas, sa tahaw, o sa ibaba. Dininhuli ta na mamayo ka, automatic na ang kamugtakan mo iyo sa itaas. Malinaw ang sinabi kan kagurangnan sa paagi ni Propeta Jeremias. Papadusahan nin kagurangnan ang mga namamayo na maayo nin pagmakulog sa indang nasakupan, asin pinapabayaan na ang mga ini magwarak asin magadan. Jeremiah chapter 23 verse 1. Bilang sarong marhay na pastor, aram kan kagurangnan, ang pagmakulog na kaipuhan igwa, ang sarong namamayo sa iyang nasasakopan. Ang pagmakulog na ini, ang ipinahiling ni Jesus sa iyang mga apostoles, asin mga taong nakakaibahan niya araw-araw. Kan mahiling ni Jesus, ang kapagalan kan mga apostoles,
inalok niya sinda na magduman sa sarong lugar na mayong tao asin magpahingalo nguna. Tandaan ta po, ang mga apostoles hali pa lang sa indang pagmimisyon. Kung natatandaan ta, last Sunday, ang Ebanghelyo po, iyo ang pagsubol niya. Kasi mga apostoles mandua-dua, tangani na magbalangibog kan marhay na bareta. Asin gunyan, sa Ebanghelyo, nagbabalik ang mga apostoles asin nagre-report sa satuyang kagurangnan kung ano ang sa indang mga naginibo, asin ano ang sa indang mga itinokdo duman sa mga lugar na sa indang pinagdumanan. Asin ang sarong bagay na nahiling kan sa tuyang kagurangnan, iyo na ang sa mga apostoles pagal-pagal na maray. Kaya inalok niya ang sa mga apostoles na magpahingalo muna. Kan mahiling na Jesus, ang napakadakol na tao na naghahalat sa inda, sa pangpang, naherak siya sa inda. Naherak siya sa inda, ninhuli tagaros sinda mga karnero na mayo nin pastor. Asin sinda, tinukdoan niya sa ibong kansayang kapagalan, asin kawaran nin pahingalo. So despite the fact na kaparehas kan mga apostoles na pagal-pagal na sa pagmimisyon, alagad an sa tuyang kagurangnan, kan mahiling niya an kadakol-dakol na mga tao, dahil niya inisip ang sayang kapagalan, dahil niya inisip ang sayang sadiri, kundi ang pangangaipo kan mga tao. Kaya, imbes sa magpahingalo, sa iyang tinukdoan nin kadakol na mga bagay ang mga tao despite kan sayang kapagalan. Namutan ko mga tugang, ini ang karakter ni Jesus na kaipuhan, daraman niya to bilang sa iyang mga disipulos. Bako man sana ini para sa mga padi na sa iyang pinili, tangani na maging mga marhay na pastor. Sinabi na niya to na sa mga nakaagi na maski kamo na mga siglar o laiko, inaapod man in Diyos sa paglilingkod. Urog na po, ngunyan na taon, 2021, kita nagsiselebrar kang ika-500 years of Christianization of the Philippines. As in ang tema po, kan sa tuyang pagselebrar, Missio ad gentes gifted to give. Ang pagpahiling nin pagmakulog sa iba, urog na sa mga nangaipo para sa gabos na Kristiyano. So it's for all Christians, not only as priests, sisters, religious, catechists, kundi para po sa tuya gabos. Ang pagmimisyon, ang pagbalangibog kan marahay na bareta. Ninulta sinabi ta na po sa nakaagi na the church by its nature is missionary. No? Asin ngunyan, sa modernong simbahan, sabi ta, ang simbahan is already participative. No? Bako na lang kami ang igwaning parte simbahan, kundi pati na po kamo na mga miyembro kang laiko o siglar. Ipinapahiling niya to ini kung kita nagtatao nin panahon asin oras para sa inda. Mga magurang, igwa daw kamo nin oras na itinatagama para sa indong mga aki. Do you spend time for your family? Do you spend time for your children, my dear parents? Ang pagtatrabaho daw nindo, pagpahiling nin pagmakulog sa inda, o baka man naging rason pangani ini, kan pagharayo nin buot sa indo. Alagad bako sana ang mga magurang. So it's not only the parents. Ang kaipuhan, magpahiling nin pagmakulog. Kaipuhan ang mga aki man, magpahiling kaini sa indang mga magurang.
So, bako lang po, mga magurang, kundi pati naman ang mga aki, kay puan magpahiling man ng care, pagmakulong sa indang mga magurang, most especially kung sinda mga gurang na, mga elderly na, mga jóvenes, asin mga kaakian, ngunyan ta pwede nang magluwas, ang mga aki, pirang oras daw, an itinatao mo sa imong familia. Tibaad man mas kadakol pa ang itinatagama mo na oras para sa imong barkada o mga amigo, asin amiga kesa sa inda. Tibaad man sinasayang mo ang kwarta na itinatao kan mga magurang mo na bunga kan sa indang ganot, asin kapagalan, asin nagpapabaya ka sa pag-adal. Asin sa mga arog niya mong natukahan na mamayo, sa mas dakol na ariponpon, dakula ang linalauman kan kagurangnan. An kaimbudan sa muyang bukasyon bilang mga padi, asin mahigos sa pag-utob kan sa muyang katungdan, pwede niya mong itaos sa kagurangnan bilang pag-arog sa iyang mapagpastor na pagkamuot asin paglilingkod. Mga tugang, ipinapahiling na Jesus ang aarugan para sa tuya, asin dinalauman naman niya ang sa tuyang pagsunod. Kung may sasagibo sa nanyato ini, nin maimbod, mayo na kita, nin sorpresa na mahihiling sa langit. Nin huli, tagabus kita, nasa itaas na, asin maugma na sa kaibahan ng Diyos. Rupo-rupon ta ini, mga tugang. Matindog Juan Gabos. Nagtutubog ako sa Diyos sa magmakakamban, kaglalangkan langit at sindaga, asin kay Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagulangan ta. Ipinamila muli ka ng Espiritu Santo, namun lang kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ininubog. Ulininig sa mga gada, kani katulong aldaw, nabuhay liwat alis sa mga gada, suminagat sa kalangitan. Natutukaw sa to, kan Diyos sa magmakakamtan, alegman mabalik sa pagkukod, sa mga buhay asin mga gada. Nagtutubol ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpaginabang ni mga santos, sa pagkatawad ni mga kasalanan, sa pagkabuhay ni naman
pamibi nin banwaan, nag-aaram kan pangangaipo na mag-iwas sa mga paghurot kan aral daw na buhay, tanganing pagkasugon asin paginhawahan an Espiritu, magdulo kita sa mapakumbabang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, ang mga obispo, asin ang kabos na mga namamayo sa simbahan, magdanay na buhay sa saindang pagdusay para sa pagharubay kan Ebanghelyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga hobenes, maging bukas ang puso, sa pangapodan kan marahay na pastor, na magpadi o magrelihiyoso, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga nagtalikod sa pagtubod, asin naglalakaw sa ibang dalan, magiyahan na makabalik sa pamilya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga nagahelang, makamati kan hapihap nin pagkamuot kan marahay na pastor, huli kan pangmangno asin pangataman kan sa indang mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga paratubod na gadan, mag-erok sa good paman sa harongkan kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Makamhana Ama, sa pagsubol mo kay Jesus sa imong aki, binuksan mo ang dalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Danay kaming makasanod sa iya, ang marahay na pastor, asin mabuhay, asin magtrabaho para sa kamurawayan kan sa imong ngaran, siya na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturya kanya Eucharistia.
Matindog po ang gapos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganin sa ko, asinan sa indong atang. Mga kumanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sarong marinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba, nin mga dulot, susog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo, kan mga maimbod na nasasangkuban mo. Asin pabanala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel. Tanganing an idinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos din kaligtasan, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu, itas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sina kaligtas sa danay, asin mensan sen magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos sa mga kamahan, na ding kasagkoran, uli Kristo na sa mong kagurangnan, at sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtiyos, pinara niyan sa mga kasalan, sa pagkabuhay luwat, halos sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na ding kasagkoran, sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan, kaya kaiba kan kadakol-dakol na angeles sin santos, nag-aawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nag-aawit. Kagurangan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, paano kan sa imo kamulawayan, o sa kaitaasan, paladanan na digdi sa ngaran ka kagurangan, o sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad, an banal, burabunin gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindago kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo, kan siya sa lugaring ang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sindo. Siringman, pagpamanggi, pagkunyaman kan kali, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw siya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini,
tainian kalis kan sekuyang dugo, kan bago sindanay natipan na papabuluson para sa indo, sin para sa dakul, na pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibohonindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo, pagkagadan mo, kagurangan, pinapamareta mo, ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahaya, sangkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang bahagadan, sin pagabuhay luwat, nagdadolod sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali, sin kaligtas sa nagabsalamat, na pinagpagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo, ginundumang kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaimbakan sa maong Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siling man ginunduma sa iyong pagkaherak ang sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong nalawgon. Kahiray kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang ago, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, nakaitupan, nakapagayagay sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay, na daing kusangkoran, mag-omawasin, magpamarawi sa imo silingman, huli sa akik mong sa Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga kamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. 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 Natugnan kan mga nakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun na kaugalean, nangangahas kitang magsabi, amanya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daganing siring sa langit, an sa mga kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot, kundi agaw kami sa maraot. Agaw kami sa gabos sa maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninongan,
tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadayaan, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sindan, sa kong katuninungan itinataw ko sindo. Kada pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwan na siya patuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace with you, peace with you. Uya an Kordero kan Diyos, si Kristo ang marahay na pastor. Siya na nagapara kan mga kasalan, kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi, kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Tanganin na sa itong masunod ang physical distancing. Ang mga tao sa luwas, day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon, igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataoning komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako ning komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po una na matapos ang pagkomunyon sa tahaw, bago maglinya sa pagkomunyon.
Matindog pan gabos. Mamibi kita, idukoan payo. Kagurangnan nami di kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin ang tinoknoan mo kan mga misteryong langit noon, gibuhang makabalyo halis sa daan, pasiring sa bagong buhay, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po sa pagpamibikang orasyo imperata. Amang maherakon, asin mapagmakulog, minadolo kami sa imo sa maong pangaipo, hinahagad mi sa imon pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan nalilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imo na kaumay na kamot, mapara sa mo antakot na darakan helang, asin kagadanan, may balik ang samang paglaom, asin mapagusog ang samang pagtumod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tao naghihinguwa sa paghanap ninbulong, asin pagadal, kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo, hulikan sa imo pagantabay na mga kamot. Bendisyonian sa mga paghinguan, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundunan pandemya sa muyang nasyon. Ipinabaybi nyaman mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, din may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga maihelang. Warasan sa indan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamimiman mga tinamaan ng kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos, ligtasan ito mga nangataman sa inda. Warasan sa managadan, ang kapahingaloan na ding kusangkoran. Itaw mo sa mo ang biyaya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod, an sa mong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mangunya na panahon, nin kasakitan, asin magdaras sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong namubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ubanan na laugo ni Jesus Divino Rostro, Kahiraki kami. kan Jose, mabiniyo na esposo ni Maria, Pamibi mo kami. na Senyora de Peña Francia. Pamibi mo kami. Matuka mo na po para sa lipot na panahon. Sa tuya pong dangugo ng surat pastoral, halis sa tuyang ginagalangan na arsobispo. Surat pastoral para sa pangkinaaban na kaaldawan para sa mga lolo, lola asin mga gurang. Mga pribilehiyadong saksi. Namumutan kong mga tugang ki Kristo. Susok sa pinagbubuot kan sa tuyang namumutan na Santo Papa, na inako niya to bilang Lolo Kiko kan siya nagbisita sa satuyang nasyon na sa maabot na Domingo, Hulyo 25, ipagseselebrar niya to ang enot na pangkinaaban na aldaw para sa mga lolo, lola asin mga gurang o World Day for Grandparents and the Elderly. Pinagbuot niya na iniman iselebrar taon-taon sa kada ikaapat na Domingo kan bulan na Hulyo, ang pinakaharaning Domingo sa kapiyastahan ni San Joaquin asin Santa Ana, mga magurang ni Birhen Maria, mga lolo asin lola kan sa tuyang Hesukristong kagurangnan. Dakulaon ang importansya kan presensya kan mga gurang, mga lolo asin lola sa laog kan pamilya asin sa satuyang komunidad, lalong-lalo na sa ngaranin pagtubod. Nagtaramas sindakol na beses na tinawanin doon ni Papa Francisco ang siring nakahalagahan ng mga gurang. Sabi niya, ang mga gurang, ang mga lolo asin lola, sindaan koneksyon, ang nagsusumpay kan padagos na pagtukdo asin pagheras kan pagtubod sa mga kaakian asin hobenes. Bako lang sindang mga tao na dapat bantayan asin atamanon, ang katotoohan iyon na, sinda mga prelebeyadong saksi kan maimbod na pagkamuot kan Diyos.
mga dakulang kasangkapan man sinda, sa pagharubay kan marahay na bareta, o pagpalakop asin pagpapusog kan pagtubod. May mahalagang papel man ang sinda sa buhay pastoral kan simbahan. Mga gurang, mga lolo asin lola, minatingkalag sa saindo ang simbahan. Padagos lugod nindong mahimo ang saindong misyon, ang pagtanom kan pagtubod sa mga masunod na henerasyon, ang pagantabay sa sainda gamit ang saindong kadunongan, asin pagtukdo sa sainda sa pagrumdom kan saindang ginikanan, asin sa pagmuknanin maray na pundasyon para sa saindang buhay. Urog sa gabos, sabi ni Papa Benedicto XVI na sinubli ni Papa Francisco, ang saindong pagpamibi sarong mahalagang burabod para sa simbahan asin banwaan, ang pamibikan sarong gurang nakakataong proteksyon sa kinaban, asin pwedeng mas may pakinabang pa sa esfuerzo ning kadaklan. Ang saindong mga pag-arang para sa kinaban, lalo na sa panahon ngunyan, di inanggad masasayang, kundi ini magsisilbing pusog na sarigan. Ang pandemya na nagdara ning kadakol na pagbabago sa buhay kan tawo ngunyan, da ilugod maging ulang para sa pagsimbag sa pangapoda ini kan simbahan. Sarong konkretong paagi tanganin na maipamate sa inda ang pagpapahalagang ini, iyo ang pagbisita o pag-apod sa inda. May paabot lugod ang mensahe ng pakikisumaro sa sainda ni Papa Francisco. Sa mga mayo na ni Lolo o Lola, ang selebrasyon na ini mataong oportunidad para gibuhon ang pagbisita sa nagahelang o ang pagpangadji sa mga nagadana ninhuli sa pandemya. Sa pagtugot kan sa tong namumutan na Papa Francisco, ang simbahan nangangako nin indulhensya plenarya para sa kiisay man na magibukan mga ini. Lugod ang selebrasyon kan enot na pangkinaban na aldaw para sa mga lolo, lola asin mga gurang, mapano nin kagaya-gayahan asin sa to gabos, magdanay ang bendisyon kan sa tong kagurangnan. Viva San Joaquin, Viva Santa Ana. Signed Rolando J. Tria Tirona, OCD, DD, Arsobispo can Cáceres. Collections for the week July 5 to July 11, 2021. Cash receipts, daily collections, 10,521 pesos. Sunday collections, 11,765 pesos. Collection boxes, 1,683 pesos. Second collection for the religious education, 5,491 pesos. Total collections for the week, 29,460 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Maria Teresa Medua, Dr. Teresita Bartilet, Bienvenida C. Ramallosa, Coro 33 Santo Niño, Charina Nierves, Michelle C. Alarcon and family, Erlinda Lee, Angeli Agustin, Franz Malto and Chanice Ang and family, and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe Culvera III, Parish Priest. Matindog po ang gabos sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sa mga kamahan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Uro pa kanya tunsuyang kagurangnan sa banal na Eucharistia. Resuene vibrante l'himno di amor, cantona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante l'himno di amor, cantona tu pueblo con grata emoción. Te digo, Gran Madre Dios, sé siempre la reina, nuestra reina, trono de
siempre la reina nuestra. Reinaga po sa gabos.